Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t, welcome. Welcome, welcome. Wa duɔth tuany, welcome. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, welcome. Yɛn bi di̱i̱t, welcome. Wa duɔth tuany, welcome. Thank you. Welcome, welcome, welcome. Thank you, Wat. You're doing a great job, Nikiam. Thank you for your support. Welcome, nɛy diaal. Bia kɛ mal, bia kɛ mal. Mɛn news kɔn bɛ liŋ. Thok naath kɛ thok nɛɛni ti naath. Cɛ rɔ mi cia wee mi rɛɛ biɛrɔ, banɛ wee mi kɔ kɔn kɛ tok. Kä wee mi cia rɛ jɛ, an wee mi cia rɛ jɛ. Ɛn cɛ jɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔ̱a̱rä rɔ. Kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel Diaal, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Ɔɔk Ruac. Ɛn mal yɛn nɛy ti naath. Banɛ ti di liŋ a thok naath, kä thok nɛɛni ti naath. Kä Manuel Diaal TV. Welcome. Banɛ ku liŋ kɛl kɛɛli, kä la wër mi ciɛɛr jɛ, mi ci ben ciɛɛrɛ. Ko news kɔn wä kɛ gɔaa, kä yɛn i̱ yɛn ba wä yɛn a gɔaa. Kɔn diaal wä kɔn a gɔaa, mäni news bä, cä kɔn kɛ gɔaa bä. Liŋ kɔn ti gɔw. Ɛn jɛ ɛn can ki̱t banɛ buɔ̱m ɛ tet, banɛ duundan ciɛɛr kä banɛ kɛ lɛl gɔw bi news kɔn kulɛ buɔ̱m. Ɛn jɛ ɛn, you all welcome. A mi nhiam, banɛ liŋ a thok naath kɛ thok nɛɛni ti naath, court duŋ Doctor Riek Machar. Thiaŋ kɛn a jiök thilɛ mi bä lar thi̱n kɛ ɣöö ɣän tëëkɛ detail ti kɛ court tëëkɛ ti la lat kɛ thi̱n ti important ni. Mi ki̱n kɛ kɔn jek a gɔaa, la go̱r ɣöö bi rɔɔd pal piny bi detail ti gɔw bikɛ jek. Kui̱c ɛmɔ, kɛ court ëë ca lat pan nɔŋ canɛ jɛ liŋ gua̱thni ti kɔ̱ŋ bä nɛy ti ci ruac. Canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö mëëdan ëë kua kä käp kɛ na ca nyinkiɛn diaal yakä kual. Kuakiɛn ŋuan yakä kual. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ca kual thɔr biɛli ti cuɔp kɛ wäl. Thɔr biɛli tɔ̱tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn ɛn kɛ nyin kumɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nyin kɛ. Thɔr biɛli da̱a̱ wäl yakä naŋ kɛ jɛ. Gat Macar ca dhɔr kual yio̱w ŋuni da̱a̱mni thaakni ti te puɔ̱nyni duëli. Ca kɛ kual mäni kuan dha̱a̱r rɛy fridge. Ca kɛ kual mäni ca ga̱a̱n ti tiani. La ɣöö ɛn kumɛ gula ci gul wä käm ni naani wä kual ikɛn dhɔr ga̱a̱ni. Ku kɛn la ɣöö a ɣöö ci kɛ lɔcdiɛn kulɛ wä lɛl kä mi wä kɔn a wä päl inɔ. Kä ti canɛ kual ti. Kual kɛ mäni TV ni, kual kɛ mäni kuan. Mäni ca ga̱a̱ni tiani kɔn bä kual kɛ kɛ bä. Cä wee kum wä kɛ kum nɔmɔ. Kum wä kual ni na cä ŋɔ mɛ wä päl ɣöö bɛ wä käm ni na dhɔ wee kual ŋɔani. Cɛ ben jɔɔc te ca bä lak ɛmɔ lɛp. Ɛn ɣöö gat yɔal i̱ Mam ca naŋ yio̱w diaal. Mam Pal ca naŋ yio̱w diaal. Puɔ̱t bä ca naŋ yio̱w ti ŋuan. Ca thuɔr biɛl i̱ wäl naŋ dhɔrɛ. Puɔ̱t ti gulɛ te thuɔr biɛl i̱ wäl ti te dhɔrɛ. Gula rich man. Ɛn jɛ ɛn. Gat Macar ca kuak diaal ca dhɔrɛ yakä kual mäni kuan thi̱n. Mäni ca ga̱a̱ni tiani TV ni yakä naŋ. Ca nɛn ni cieŋ mëë ca nyuɔ̱th. Canɛ jɛ nɛn ta̱a̱ idan ca ti diaal kual mäni thiriri. Dha̱a̱ni yakä kual, kual kɛ ti diaal, TV ni yakä kual. Na wä kual kɛn ci kɛn gul wä la nɛy ti kap kɛn ni na. Cɛ ku jɔɔny ɛ tɛmɛ kä kɔɔdɛ kɛn kɛ cueer ti wä kual ni na kɛ wä kɛn gään ni na, kɛ nyɛ ga̱a̱ni ti wä gään ni na, cikɛ kum. Kɛ wä thil kum la wa kuël jɛn mi wee ji̱ käp. La wa käp ni ji̱, bɛ ji̱ naŋ. Muc bɛ kuak ku naŋ. A kumɛ mɔ kual kuak naath, kual la thur biɛli, kual la kuan, kual la la thiriri, kual la thaani ti te puɔ̱nyni duëli, kual la ca ga̱a̱ni tiani, ɛ raan cɛ a kiri jɛ wä naŋ bɛ wä naŋ dhɔrɛ. Inɔ, ɛ la wä kɛn shopping la dhor inɛ ni kap kɛn kɛ. A na mɔ yio̱w ti ca wä jek juarɛ kɛ thilɛ mi ci duɔth. Thɔr biɛli wä yakɛ la naŋ ya wä biɛli kɛ bi buɔ̱ɔ̱ny ni kɔŋ. La wä kuël lijin. La nɔmɔ ca mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ cɛ rɔ to̱t kä luk tä. Kä gaa kɛnɛ no thilɛ mi ciɛ nɔmɔ. No dee kul thilɛ mi ciɛ nɔmɔ di. Tëëkɛ evidence ti bi ɛ nyuɔth ɛ ɣöö kɛn cikɛ ŋɔaani kɛ kual cäŋ. Cikɛ kual ɛlɔ̱ŋ kɛ kuël mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kän täämɛ cɛ rɔ jiɛc ala luk mi ba luk ɣöö tëë diaal ëë ca kual gua käbä nath. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛnan cä ŋa̱c kä kɔɔt ɣöö Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ tëë thɔrbiɛl da̱a̱ wäl. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ tëë thɔrbiɛl da̱a̱ wäl, ŋuan kɛ lɔ̱ŋ thɔrbiɛl tɛtɛ. Ɛn jɛn, anyway, ca kɛ naŋ. Mi tëë mi bi jek thi̱n kä kanɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ca kɛ lɛ wä moc ni buɔy ni kɔ̱ŋ ca kɛ naŋ ji̱ national security. Kanɛ ŋa̱c bikɛ luny kä ji̱ go̱o̱rɛ la̱t bi jɛn. A tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ti ci tuɔɔk. Kä luk Riɛk Macar ɛ pan. Ca wä lath kɛ ɣöö ci gaath wä no. Ɛ la gaath mi di̱i̱t. Jac. No, nɔmɔ thil mi ciɛ nɔ. Ram mëë dan ɛ lɛt investigation, thil mi ciɛ nɔ mi cä ŋa̱c. Ram mëë lɛt investigation, derɛ ŋa̱c i̱di kä mëë dan cäŋ i̱ wa na käp kɛ jɛ cɛ te thi̱n. Cɛ te thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɛ nɛ ti wä na käp cäŋ i̱ mëë kap kɛ na. Nɔmɔ jɛn ɛ te kä luk ja ca lath thi̱n ila mi ba lat. Ɛn jɛn. Ba thuɔ̱kdɛ kɛn mi cia thuɔ̱kdɛ, ba jek. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kä kɔɔt. Mi dɔ̱diɛn, General Thok Cuɔl Luaak, ca ben guic ca kɔr a go̱r, ca kɔr a go̱r, ca kɔr a go̱r, ca jek ca kɔk kɛ yio̱w. Ca kɔk kɛ yio̱w kɛ bɛ warɛga gɔ̱r. Kɛ yio̱w dee ca kam jɛ bä ci yio̱w di ŋuan ɛlɔ̱ŋ wäni. Duŋni ɣöö kɛ yio̱w bä ŋuan kɛ. Ca jɛ kɔk kɛ yio̱w ti 8,000 US dollar. 8,000 US dollar ŋuan kɛ bä. Duŋni ni ɣöö ciɛ kɛn yio̱w di dee kɔk raan kɛ jɛn mɛ di̱i̱t mɔ ci lat ɔ. Cä pek mɛ cä wä jek gua̱n di kɔn jɔk go̱o̱r thi̱n. Cä jɛ ɣöö ca kɔk kɛ yio̱w ti 8,000 US dollar. Pɛ warɛga kɛ mɔ kulɛ gɔ̱r ɛn kuäär General Thok Cuɔl Luaak. Ɛn jɛn tekɛ ɣöö bɛ warɛga gɔ̱r. Kui̱c ɛmɔ ɛn jɛn daanɔ banɛ liŋ kɛ kui̱ warɛga kä min daanɔ ruac kɔn thi̱n. Kɛn ta̱a̱ daanɔ gɔ̱r kɛ jɛ. Min ci kɔn ɛ guic ɛ ɣöö wa̱a̱ ɛŋu dee gɔ̱r. Ɛŋu dee gɔ̱r kɛ jɛ mɔ. Nɔmɔ ɛ General Thok Cuɔl Luaak kɛn ɣöö ca kɔk kɛ yio̱w ti 8,000 US dollar. Kɛ ɣöö bɛ ja̱a̱n kulɛ ja̱a̱ wä. Ɛ jɛn. A mi dɔ̱diɛn, dup diaal ɛ wä kä J1, ca kɛ gäk. Ci Paul Nang cɛ kɛ moc kɛ däbamni, cɛ kɛ moc kɛ mac ti di̱t, ca kɛ gäk at the moment. Thil ram mi nhök ɛ wä J1, mani la̱a̱t nɛy diaal, thil ram mi nhök ɛ wä kä J1. Ca jɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋu mi te kä J1. Dup diaal ca kɛ gäk, ca kɛ moc kɛ däbamni, ca kɛ moc kɛ mac diaal. Dup ti wä kä J1 bäth, la wee lead kä J1, ca kɛ gäk kɛn diaal. Ca kɛ moc kɛ kɔak ti buɔ̱m buɔ̱m mäni däbamni. Ca ram, thil ram mäni la, thil ram wi̱i̱. Ma te kä J1, ɛni ba kulɛ guic ɛ kɛn, ɛŋu te thi̱n ɔ. Nɔmɔ, ɛ jɛn ɛnan ɛ te kä J1, ca dup kɛ ca kɛ gäk. Cu jɛ ɣɔn ɛ ɣöö wi̱i̱ wi̱ni mi, ci Paul Nang cɛ kɛ gäk at the moment. Mi gäk kɛ jɛ, ɛn ŋäc kɛ luɔtdɛ. Mi dɔ̱diɛn, Yep. Ɛ jɛn ca kɛ gak. Mi dɔ̱diɛn, Taban Deng Gai, kuäär in di̱i̱t ni Taban Deng Gai, Gat Nyalam, ca gak duëël, ce̱tkɛ mëë canɛ liŋ, ca gak duëël at the moment, ca jiö ciööt raar. Mani nɛɛkɛ diaal, ca kɛ jiö bia te ni cäŋ, thil, wä kä apäth walɛ ni ti ni cäŋ, ca gak duëël, ca jiö nyuuri gua̱a̱m mi nɛ ruacdɛ ri̱t, ce̱tkɛ mëë canɛ liŋ, kɛ ɣöö jɛn ca jek ɣöö wa tëëkɛ ti cɛ dee la̱t. Ɛn cɛn ca käp, kä ca yiɛn duëël at the moment. Mäni nɛɛkɛ diaal ca kɛ jiö thil ram wä kä office. Kuäär ni Taban at the moment, ca la̱th rɛy duëël. But rɛy duëël mäni mɔ ca ri̱t kä jɛ mɔ. Kä dɔ̱ŋ dee tuɔɔk dee yo̱o̱ woc ni jɛ. Bɛ tuɔɔk ba jɛ woc. Banɛ jɛ liŋ soon, walɛ ruun mɔ la ba jɛ woc. Ba woc ɛ kɛn, ba gua̱a̱dɛ ba ka̱m radädiɛn. Ɛn jɛ ɛn kä ca lat ɛ ɣöö gua̱a̱dɛ bä tëëkɛ nɛy tëëkɛ gua̱a̱dɛ ɣöö dee ka̱m jɛ kɛ cigarette cä liŋ. A wa ba jɛ ka̱m dho̱o̱daarɛ kɛ rɔɔdiɛn. Ba jɛ ka̱m ji̱ Mayɔm kiɛ ji̱ Nathir kɛn ba ka̱m kɛ tɔ. A Bol Mel kɛn nɛy dee nhɔakä ji̱ Nathir ɛ tɔ̱ kɛn ji̱ Mayɔm kɛn nɛy dee nhɔakä ba kɛn ba ka̱m gua̱a̱mɛ tɔ. Mi wa raan jäkä Mayɔm ba ka̱mɛ. Kɛ pɛth kɛ nhiam mi wa wä thil raan Mayɔm ba ka̱m ji̱ Nathir. Ku thiec la ɣöö ɛŋu nhɔkɔ ji̱ Mayɔm wänɛ ji̱ Nathir ɛn Bol Mel, ɛŋu la riɛkdɛ thi̱n? Nɔmɔ ɛ question mi cä thiec bä gua̱a̱n liɛŋä information ɛmɔ thi̱n. A jɛn ɛ ɣöö täämɛ bɛ kɔn go̱r ni ji̱ Mayɔm kɛ nhiam la Bul. Mi wëë raan wä jek thi̱n ba ka̱m gua̱a̱th Taban. Mi wëë wä thiɛ raan bɛ raan ji̱ Nathɛr go̱r bɛ ka̱m raan Nathɛr. Jɛn ɛ kɔm ɛmɛ wëë kɛn tho̱o̱th da̱a̱r ɛ wä tɔkɔr. Cɛ wä hei. Cɛ wä ŋu tuɔɔk exactly kä ji̱ Nathɛr kɛnɛ ji̱ Mayɔm. Okay. Kua jɛ go̱o̱r kärɔɔdun. Ma ka̱m wen jɛ yɛn thuk duël da̱a̱r ɛ wä ti ŋu la riɛkdun. Gua̱a̱th Taban dɛ. Taban ca ram mi ba woc, ca ram mi ba yiɛn, ram mi ba la̱t kä ɛn min go̱o̱r kɛnɛ. Taban cɛ dee te ca yiɛn kɛ ɣöö Taban jɛ Nuëër. Nɛy ti cɔal i̱ nɛy ti naath wuni la ba a liɛŋ ɛmɛ ruacɛ. Ti la lat ti la yɛn ka bääl nyin kä la ba a wiaa mi liɛŋ kɛ mäth ɣän wur mi di̱i̱t. Ɣän cä lar i̱ na Nuëërkɛ, na Nuëërkɛ. Ruacɛ mɛ la lat jɛ ba jɛ bääl ɛ kädäm. Taban tëë riet mi ci ri̱t cɛ wä Riɛk Macar i̱ ciɛ Kuoth. Ciɛ Kuoth ɣän cia liŋ mɛ lat jɛ ciɛ Kuoth jɛn. Ɛ human being. Derɛ dueerɛ ɛn raan kä dee yiɛn ca dee yiɛn ma ciɛ Kuoth jɛn. Nɛ diaal dee kɛ yiɛn amäni Salva Kiir bä mi cɛ dueer dui̱r bä ɛ la president dee yiɛn. Riɛk Macar ciɛ Kuoth. Ruacɛ ma canɛ liŋ kɔn diaal diɛ canɛ liŋ kɔn diaal. Cɛ wä Riɛk Macar ciɛ Kuoth. Mëë dan cɛ kɔn wä Riɛk Macar dee näk kɛ a dhee yiëë ŋa̱t canɛ kɔn jɛ kɛ 2016. Cɛ kɔn wä Riɛk Macar mi cäŋ ca näk bä dee näk ce̱tkɛ general diaal ila näkɛ. Ciɛ mɛ a nyuɔn ba näk kä ca Abdalla näk ka thi̱n video ni kɛ ti diaal ɛ tɔ̱. Ɛn jɛ ɛn gat ɛmɛ ca jɛ ciɛn. Ca jɛ ciɛn ɛ gat nyiëëri kɛ gat nyaal. Ro̱o̱l an ni wal ca thok da bäl kä ciɛ nɛr dɛ. Ŋäc kɔn la ja tiam kɛ gat nyaal ŋäc kɔn gua̱nh diaal dhɔran kɛɛliw. Gat nyaal kɛ ciɛ nɛr dɛ la guɔ̱ŋ wi̱dɛ. Mi cɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ ciɛ nɛr dɛ cɛ kɛ jio̱l kä la ja tiam kɛ bi riɛk kɛ jek. Cɛ rɛ kɛ gat nyiëëri tɛmɛ ca jɛ tiam. Ɛn tɛmɛ ca gak duëël. Kɛ gak duëël mi ciɛ gak duëël ɛ gɔaa naan. Ɛ gak duëël in jiɛɛk tɛmɛ. Ca jiök ni nɛɛkɛ diaal thil ram kä office. Office diɛn ca thuɔ̱k. Ca jiök te ni gua̱a̱mä mɛn ci nɛy ruacdu ri̱t. Kɛ ɣöö gua̱a̱c wa jɛ jek thi̱n wa jɛ jek. Wa jiɛn ɛ jɛn wee na rɔ bi cɛ rɔɔd mɔ kɛ nɛɛkɛ ti ciɛ ni ja̱a̱ŋ da̱a̱m bärɔw. Ca lɛ guic kɛ ɣöö diɛw ɛ yɛ kɛ nɛy wurɛ mi cuarɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Ca wä gat ɛmɛ wëë kä Nhial Dɛŋ Nhial ca wä yɛ ku nɛɛni kɛ waŋdɛ gat nyiëëdi. Cɛ bi nyɔk ca jiök ciɛ bi nyɔk ma dho̱o̱l ɛmɛ. Go̱o̱r nɛy ni wen thilɛ gua̱a̱th jäk nɛy ji̱ mɛ ci kuɔ̱t guɔ̱ɔ̱r Nhial Dɛŋ Nhial ciɛ nɛy ni kɛ waŋdu. Ɛn jɛ a kɛ kui̱c ɛmɔ. Taban ɛ tɛmɛ ca ni Taban ɛ ŋui̱. Ca ku gak duëël ɛn tɛmɛ. Kuanɛ lim ni ɣöö ba woc ba yiɛn ba naŋ kä kɔɔt. Tɛmɛ banɛ lɛ guic ni jɛ ce̱tkɛ Riɛk Macar ɛn dɔlɛ. Ɛn nyalam banɛ lɛ jɔŋ ni jɛ guic ce̱tkɛ Riɛk Macar ɛn dɔlɛ wuni yom a lek yom a lɛ a kok. Ca wee cu raan dɔl. Min ci tuɔɔk kä ram mi cuɔ dɔl ko dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk kä ji̱ run. Ɛn tɛmɛ gat nyalam ɛn tɛmɛ juk i̱ jɛ jor jor duëël ca gak duëël. Ca lar mi lat kɛ lɔŋ ca lar ɛlɔŋ tɛmɛ ti guic i̱ jɛn i̱ weŋ kɛ kuil. Kumɛ ja̱a̱ni ca lar ɛlɔŋ. La kɔn ka jiök kumɛ ja̱a̱ni nɛ mɛ mi ciɛ bi ŋäc ɛ gɔaa. Kä ŋäcni ɛ ti̱i̱ kɛ riɛk kɔn nɛn ŋäc ɛ kumɛ ja̱a̱ni jiäkä ɛ kɔn banɛ kään tɔ. Ku ci rɔ bi thiëëk ɛ gëëdiɛn. Wi̱i̱ rɔ thiëëk ɛ gëëdiɛn ciɛ nɛn ɛ kɛ waŋdu. Ba nyuɔ̱th ji̱ kɛn kɛ ɣöö kɛn thil cikɛ ŋar lo̱k kɛn ram mi lo̱k kɛn ram mi pɛl pɛl kɛ lo̱ŋ mi jiɛ go̱o̱r kɛn dɔaar mi ji̱n dɔaar bi wä kä kɛ. Ji̱n mi ji̱n dɔaar wër kä kɛ bi wä lɛr ɛ kɛ thil i̱ riɛk ji̱n. Mi wee wä pɛli ci wä kudiɛn ci kɛ ram mi pɛl pɛl go̱o̱r ram mi te ŋäc ŋɔak ram mi te car ram mi te ci kɛn go̱o̱r kudiɛn go̱o̱r kɛn ram mi dɔaar. Mi ɛ ji̱n dɔaar wër. Bi wä lät ɛ kɛ kɛɛl thil i̱ riɛk kɛ ji̱n thil mi bi lat ba ji̱ jiö muɔ̱ny wee ji̱n i̱ bäny di̱t bi ri̱i̱ŋ thil i̱ riɛk ɛnɔmɔ. Lakin wi̱i̱ wee why yeah why that ɛ ciɛ nɛn kɛ waŋdu ca lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn gat nyalam ɛn tɛmɛ. Lat ɛn Riɛk Macar is not God, is a human i̱ dee yiɛn. Dee ti a yiɛn i̱ cɛ lat mɛ thar kä jɛ Riɛk Macar dee näk cɛ ri kɛ yɛn general mi ca näk gua ko̱r. Tɛmɛ kɛnɛ nɛrɛ. Kɛnɛ nɛrɛ. Ca ciɛn nɛrɛ ca gar nan ciɛn nɛrɛ. Ko jɛn nɛrɛ. Gan raan ci ɛ dhok ci ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä ci ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gan nyadan ca ciɛn nɛrɛ dɛ te dɔlɛ. Ɛn tɛmɛ jɛ ro̱ŋ ni thi̱n ɛ cup. Jɛ ro̱ŋ ni thi̱n ɛ cup ɛ la ɣöt. Ca lat ɛlɔ̱ŋ. Bol Mel la pamä ni thokdɛ, jɛn la pamä ni thokdɛ, wa cɛ ruac. Cɛ lar ɣöö kuäärä mɛ bä ka̱m ni jɛ ji̱ Mayɔm kɛnɛ ji̱ Nathɛr. Ko ji̱ Nathɛr a ti kɛnɛ ji̱ Mayɔm kɛn wuni la nyieny kɛ kɛ na. Ko kɛn ji̱ ko̱o̱r ti bi nɛ kul nyieny gɔaa ba ka̱m kɛn kuäärä mɛ. Ko kɛn kɛ la nyieny kɛ na. Kualɛ mɛ nɛn wut yɔ̱ŋ ɔ. A jɛn ji̱ Mayɔm kɛ wuni la nyieny na, kɛ ji̱ Nathɛr nyieny kɛ na. Jɛn bä kɛ ka̱m kuäärä ram dhɔrɔ bä mal jäk bä ka̱m. Wee, kä garä mɛ cɛ yɔ̱ŋ kä garä. Wulɛ nhɔk ni nɛ ti crazy nit. Jɛ nyieny kɛ na. Ɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛ ruac ɛn dan ci tuɔɔk ɛ gat Nyalam, ca yian duel. Cua tɛm mi diw yɛn ɛ. Cua rɛl ɛ diw ɛ ɣöö bia nyɔk ɛ nɛni ɛ vice president. Vice president ɛ cɛ thuɔɔk, cɛ guut. Banɛ nɛni jɛ rat ɛ diɛn ba kamɛ. Bas. Cu ɣöö ba nyɔk col vice president dan. Cɛ dan gat Nyalam. Cɛ thuɔɔk. Ɛ kɛn ɛ Blue House bikɛ thiëŋ ni ɛ täämɛ. Ɛ nɛɛrɛ ni Riɛk Macar ɛ dɔlɛ. Ba, täämɛ cikɛ te ni kɛɛl. Cikɛ te ni kɛɛl kɛ nɛɛrɛ ɛn täämɛ. Ci nɛɛru a dɔli, nɛɛru ci ja dɔli. Nɛɛru a guur. Ro̱o̱lan kɛɛliw, ni ro̱o̱lan ni culture an, nɛɛru, ci nɛɛru du, ci ka joli kä mi ci kɛ joli kä, la jam mɔc kɛ riɛk. Ni ko̱r mi nyiey na, kä nɛ ti te ci nɛɛru du thi̱n, cia wi̱i̱ tuŋ kiɛ nɛɛru du bia nyiey. Nɔ, ku tuŋ kiɛ nɛɛru du cia rom i̱ jɛ. La wuc rɔ bi wä tuŋ ɛmɔ te ci nɛɛru du thi̱n. Ɛn bä wä tuŋ ɛmɛ. Ba wä yes, cu wä tuŋ ɛ te ci nɛɛru du thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Gat Nyamɛ cɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ canɛ jɛ ku nyuɔ̱th jɛ ɣöö ma ji̱n gat nyiëëdɛ ma ci wä ɛlɔ̱ŋ ma. Ɛn täämɛ lɛl ilɛ, mɛ dɔl inaakɛ jɛ bi lɛ cop thi̱n. Täämɛ cɛ cop thi̱n. Gat nyiëëdi, täämɛ, cɛ nyuuri duëël ɛ tuŋ. Mi cɛ wee lät ɛn la nɛɛni ram mi te mac raar ni bi nyɔŋ wi̱cdɛ go̱o̱ŋ piny. Ca kɛ jiökni kɛ thil ram wëë lät kä kɛ mɛn a wur ɣath ɛn diaal a jiök no. Thil ram lät mafi. Täämɛ Bol Mel go̱rä ni naath ɛn täämɛ wëë rɔɔdɛ jiök ram mi gɔaa mi bɛ kuany gua̱a̱th Taban. Kä yɛn ji̱ Mayɔm yɛn ji̱ Nathɛr. Ɛn ni kuarä rialikä. Ɛ wa kɔm ba kam yɛ yɛn. Cikɛ nɛy diaal bä kɛ nɛɛkiɛn in. Ala nɛɛkiɛn tin tekɛ kɛ. Ɛ jɛn. Namɔ, jɛn ci tuɔɔk kä gat nyiëëdi. Gat nyiëëdi, dan. Gat nyiëëdi cɛ ro̱ŋ thi̱n. Kä gɔaa kɛ jɛ. Ci duɔth ni lo̱o̱l, ci duɔth ni lo̱o̱l, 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 lo̱o̱l. Lo̱o̱l ɛ jɛn ci duɔth kä bɛ ro̱ŋ thi̱n yɛn täämɛ bä lo̱o̱l. Kɛn diaal, kɛ ɣän mëë dan ci jiön ɛ diaal bakɛ yɛn kɛn diaal. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit jɛn ni tëë kɔn, tëë ci tëë kɔn thiap. Kɛn diaal bakɛ yɛn. Thil ram bä pärɛ diɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ dɔaar ti ci wä dual kɛn dɔɔr kɛ ko̱r. Bakɛ kɔn ben thiec kɛ ɣöö mëë ci pa̱a̱l bɛ la̱r ɛ jɔc. Jɛn ɛ gat ɣöö gat kɔn rɔ bar ja̱a̱ni kä ŋa̱t. Duɔth guɛc cɛ rɔ bar already. Ci gat ɣöö gat kɔn rɔ bar already. Taban jɛn ɛ bar rɔ rɔ pan kɛ ya jiö wi̱i̱ni gat gua̱a̱r. Wi̱i̱ni. Ca käp jɛn ca lath duëël, ca yian duëël. Mɛn cɛ cuɔk kä Blue House. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kä rɛɛt Nyalam. Rɛɛt Nyalam cɛ ro̱ŋ thi̱n. Mi dɔ̱diɛn President Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit tëëkɛ critical condition at the moment. Ka̱n a liŋ a nɛy diaal, lakin jɛ duundä wä liŋ a liɛŋ rɛ mɛ ŋa̱cä. At the moment tëëkɛ critical condition. Kɛ jueydɛ mi da̱a̱n a tekɛ jɛ. Kɛn a li̱w, lakin tëë kɛ jueydɛ cɛ rɔɔdɛ kam nhial. And at the moment, ɛ jɛn dɔ̱ŋ mi ca jɛ iwan ca dup kɛ gak ma maruf, ŋut wuɔk thin ɔ. Wee dan ɛ dee wee jɛ kä duel wal. Doctor ɛ ca wä dee, mi dee wä ɛ Bol Mel mi lɛt, namɔ, ca bɛ lo̱k, ca lo̱k Adut. Cu Adut ɛ lar inɔ. Doctor Bol Mel tɔ, I don't trust them. Cien kɛ trust wä ba guar, ba wä naŋ thin. Cɛ council, wä yɛ dee kɔn liŋ kɔn ɛ bɔ jiɛn. Ca council Adut, cu Adut cɛ doctor diɛn yɛ nyɔk order, kä Imarat ja dup, ja beni. Mi wee wä cop, ba cu naŋ kiɛ whatever will happen. Kä at the moment, we don't know what going on there. Tekɛ duɔli, tekɛ kɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t, ca gua̱th diaal, ca jɛ wan ca gak, mi tuɔɔk rɛy jɛ wan ŋɛɛkɛn. Ma maruf. Juey mi cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Dup J1 jakä gak, ɛ jɛn ɛ bä lar yɛ. Ci dup diaal. Thɛr amɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p J1 ɛ wi̱i̱ rɛy. Kɛ kuäär tëë kɛ juey. Kuäär tëë juey ca go̱r ba disturb. Jɛn. A wa jɛn tëë juey, a rɔɔdɛ pälɛ piny. Thɛr ram lɛl wä kä J1. Dɔktor Jabini kä Imara liɛp kɛ jɛ mi ci a duut order. Ca Dɔktor Bol Mel ca lo̱k ca wa duŋ Bol Mel ɛmɛ ma maruf dɔ̱ŋ derɛ ben cuɔt. A duut, ku order Dɔktor rɔ̱diɛn. Order Dɔktor rɔ̱diɛn ca dup, Jabini bɛ cop ɛn tɛmɛ. Bɛ ben guic jɛ ma tuɔɔk thin kä ma maruf kuäär cucɛ, cucɛ, cucɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kuec kɛ ma bi tuɔɔk kɛnɛ ma ci tuɔɔk. Banɛ kɛ rɛ liŋ kɛɛl. Amɛ dɔ̱diɛn Lɛm Akɔl Ajawin, Dɔktor Lɛm Akɔl Ajawin ca jɛ block. Wa ca dee jiɛɛr wi̱cɛ mɛ ko jɛ la wa ti la wa lätdɛ. La na wa gɔnyɛ kä la wa ruacɛ jiäk. Ɛn tɛmɛ mëëdan i̱ ca kɔn jiɛɛn cuɔ rɔ wä wan kä Katum cuɔ wa problem. Cuɔ jiɛɛn cuɔ päl kuäär. Mëë ca jakä wazir cuɔ jiɛɛn cuɔ wä ni yɛn jal cuɔ wä Katum cuɔ wä kuënh na. Ɛn tɛmɛ mɛ ca wucɛ ca wä nyɔk rɔ jiɛɛn ca block ca ja law bɛ jiɛɛn anymore kä Juba. Cɛ bi jiɛɛn anymore ca block ni kärɛw at the moment cɛ bi jiɛɛn kä Juba. Amäni ɣöö ca min guic kɛ kui̱dɛ ca guic. Kä mi wa jɛ wä yiɛn kä dee yiɛn bä kɛ nɛy diaal yiɛn kɛ kɛ. Ram mi ba päl bä ɛ ram mi ci rɛ kɛ Par Kuol. Kɛ Par Kuol a jɛn i̱ Kiir Mayardit i̱ Kuothɛ a cɔɔl a jɛ bäny di̱t. Bi kin cɔɔl i̱ bäny di̱t la i̱ yiɛn i̱ Juba. A wa ram mi ci bi ruac i̱ bäny di̱t. A wa duundɛ wä kä sijin. Blue House is ready for you. Brother and sister kä Juba, mi ci wä bäny di̱t, mi ca thok duel iŋä bäny di̱t, ti kɛ riɛk. A wa ram mi kui̱ wä bäny di̱t ɛmɔ, kapɛ ni jɛ, a wä kɛ Blue House. Tɛmɛ Nuääri ti kɔn ku la thiec kä bäny di̱t ɛŋu tin miskini kui̱ jɛ, a kɛ jɛ bäny di̱t i̱ kuäär, a jɛ akɛ. Ala wä kuɔk kɛ thok ja̱a̱n, wa mi ram mi ci bi ruac i̱ bäny di̱t ti sijin. Kɛ ɣöö kɛn diaal ca passport ni kiɛn ca kɛ control thil ram mi jiɛn. Kä ca kɛ nhɔk kä airport täŋ raan ca wä cäŋ tëë ŋu. Gari diaal tekɛ juey la gari kɔn tekɛ sijin ti ca wä thiec kɛ luk pan ɣöö dee kɛ naŋ duel wal ca lo̱k ca wä nɛ ti kɛ nɛ ci na näk kɛ li̱w. Ca wä ca naŋ duel wal. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ruac mi jiääk ɛnɔ mɔ, duɔ̱ɔ̱r cɛ jiääk kui̱ gani kɔn kä Juba. Gat kɔn Juba cɛ jiääk kui̱diɛn. Cɛ kɛ riet kui̱cɛ tekɛ puɔt. Kui̱cɛ cɛ puɔt, kui̱cɛ cɛ puɔt cɛ riet kɛ. An kui̱cɛ nan cɛ puɔt ni jɛ, cɛ riet kɛ kä Juba. Ɛn tɛmɛ ram mi ci bi isap dɛ bi mol kä Juba. Bol Mel ti lɛt ɛn tɛmɛ. Cikɛ ti gɔw. Bol Mel mi gui yɛn ɛ ram mi dee ɣɔw ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ciɛ Kiir, Kiir te ti juey, Kiir thil mi lɛt ɛn tɛ, Kiir ti juey, a duut ɛ jɛn lɛt ɛ kɛnɛ Bol Mel. Ti diaal ɛ ti ɛ Bol Mel. Ram wä kään, ram wä kään, wä kään te dee Bol Mel. Kä yin ti Kuoth. Kɛ wä la guic ɛ te kɔn dee ca kɔn lat bɛ yi dɔɔp bɛ mäth, bɛ yi lath guinɛ mɔ. Bɛ ni lat bɛ yi dɔɔp bɛ yi lath wanɛ mɔ. Ɛn jɛ ɛn. Mani lo̱o̱l wa te yio̱w ri camɛ ni bä. Na go̱rä diɛn wä lo̱o̱l bä ba yiɛn kɛ yio̱w te kɔn. Te lɛt ɛmɔ kuɛ pension. Kɛ ni ŋuni ti diaal ni naath kä ma rɔ ja thi̱n lo̱o̱l ɛn täämɛ ja rɛy maac. Te nyuur wi̱i̱ maac bä. Wa thɛ ram ba päl. Ɛn jɛ. Ram ba päl, ba päl ni wut mi ci wä beny di̱i̱t kä rɔaadɛ. Mi kini wä beny di̱i̱t, thilɛ päl kä. Ɛn jɛ. Nɔmɔ, ɛ jɛn dan ci tuɔɔk kä Lɛm Akɔl Ajawin. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn White Army kä Matar. Kɛnɛ gua̱th diaal ti tɔ̱ ti li̱i̱t ti ro̱l bunyni tɔ̱ tiɛɛt rɔɔdun kɔn yio̱w na yakä kɔk yio̱w ɛn gua̱a̱ mɔ. Gua̱a̱ te nyɛ mac ni thi̱n kɛnɛ ŋuni diaal kɔn kɛ ŋuni kɛ mɛn a mɛn ni ti tɔ̱ kɛn diaal yakä kɔk kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti go̱o̱r kɛ rɛydun nɛy tɔ̱ mi ca kɛ jiäk. Ba yi yu nööŋ kä Pagak, thia̱k kä ba yi ben yuɔr ni kä helicopter kä bi wä yur ni kä national security. Ɛ jɛ ɛn ɔ rua̱n ɛn ɛ a lät yɛ ti mi lɛ yɛn kɛ wa mi lɛ kɔn wa cuk kɛ jɔk jiäk dhun. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö cuarɛ nɛ bɛl. Cuarɛ nɛ bɛl. Kɛ kɔn ci nɛ rɔ sacrifice kɛn ti jiäk ti. Ko mani a kɔn te nɛ käp a bä ka̱n i̱ jäŋni raan dee raan käp i̱ kä mi la lat i̱ tin kɔn te nɛ thil li̱n kɔn ɣän i̱ ciakä nɛn ci ɣöt kɔ cakä ɣän i̱ ci ŋäc yɛn i̱ ka̱a̱th thi̱n i̱ ŋuam a bä. Kunɛ kɛ la lär yɛ kɛ ɣöö kɔn ci nɛ la dual kä ti yɛ tɔ. Pa̱nykun yɛn wa yam tiɛɛr rɔɔdun jal mi kath kath lueek rɔɔdun. Jal rɛy ruɔm ni kun kɛnɛ rɛy tɔ̱rä kun. Rɛy medini ni. Mi ŋäc yɛ ŋa̱c kɛ ji̱ cu jäl thi̱n ɛ kath kath. Ɛn jɛ ɛ ɣɔw rɔɔdɛ lɔ kɔn pal piny nuääri ci ŋuani ti ca kɔk kɛ yow. Kɛ ɣöö gaan mani kɔn te kä Jubɛ ku kɛ rɔɔdiɛn la kään kɛ kui̱dan. Ku kɛ rɔ la kään kɛ kui̱ gaani ti̱ti̱ i̱ ɣöö mi wi̱i̱ mɛ wä la̱t ba yi kulɛ päl. A jɛ riɛk i̱ cikɛ jek. A kui̱ mɔ yɛn wa yam lueek tiɛɛt rɔɔdun kä weny mi cɔal i̱ Matar Gaa-gua̱a̱ŋ. A tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn Bol Mel ca Doctor Elok, Doctor Adu de jɛn de dubä gua̱n di tëë juey tëë critical condition. Taban ya gak duel ja duel. Mani ca ma tëë jɛ rit kalas cɛ thuɔk kuäärä. Doctor Adu ja dup. President Salva Kiir tëë critical condition tëë juey mi di̱i̱t at the moment. Kä J1 Bol Mel a jɛn a go̱o̱rɛ ni ji̱ Mayɔm kɛnɛ ji̱ Nasir. Bɛ kɔm ɔmɔ bɛ ka̱m ram kɛl thi̱n. Ram ɔmɔ mal jäk ji̱ Mayɔm wee wä jäk wee ka̱m kɔm. Kä mi wee jäk mi wä ji̱ Mayɔm thil raan bɛ ka̱m ji̱ Nasir. Yɛn ji̱ Nasir ram a go̱o̱r kɔm a kɔm ɔmɔ wee naŋ kä Bol Mel. Ɛn jɛ ɛn mɛn yɛn ji̱ Mayɔm ca yɛ ka̱m kɔm Taban a wa garɛ mɛ cɛ dan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn kɔn banɛ liŋ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Thil ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti banɛ lɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ mi Kuoth kɛɛl ɛ kɔn. Gua̱a̱th diaal ɛ dee kɔn thi̱n. Mɛn ɛ diɛn ɛ bä nyɔk ɛ mat thi̱n. Ɛ la ruac ɔw jiɛkɛ. Ɔw jiɛkɛ at the moment. Ya jama ɔw jiɛkɛ. South Sudan kɛ jɛn payɛ mɛ wä nhiam jɛn jiɛkɛ ɛlɔ̱ŋ. Kan rɛy Jubɛ jiɛkɛ ɛlɔ̱ŋ. Kan kɛ gua̱th ti kɔ̱kiɛn jiɛkɛ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th diaal jiɛkɛ. We need ɔ ji̱n, you need to be careful. Ti kä Jubɛ, ti rɔɔdu, ti ciandu, ti jalu, ti ta̱a̱ tekɛ ji̱. Ti wi̱neth bä kɛɛliw ɔ thilɛ mi gɔaa. Tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ wä nhiam bi ti ŋuan bikɛ tuɔɔk ti jiɛk. Ko̱ri ti ŋuan bikɛ ti thi̱n. Ti bi rɔ nuɛt. Ti mi ŋäc yɛn cɔal i̱ nuɛt. Ti nuɛt ti ŋuan bi rɔ nuɛt. Kä nuɛt ɛ tɔ̱ bikɛ jiɛk. Ɛ jɛ ɛnɔ. Min a diɛn, ti mi ca dee par wi̱ic. Ti mi ca dee par wi̱ic. La Imarat. Nɛy ti cɔal Imarat. Kɛn mät kä kɛ nɛy ti cɔal Dam Siriɛ. Mät kɛ Dam Siriɛ. Kä Dam Siriɛ ɣɔar kɛ jɛ a South Sudan. Ŋäc yɛn kɛ nɛy South Sudan. Ɛn täämɛ Imarat cɛ wä nɛnɛ ja̱th. Jɛn bɛ ja̱th kɔk. Ja̱th jɛn bɛ yio̱k yuɔr piny cäŋ cɛ lɛt. Ja̱th cäŋ cɛ lɛt bɛ yio̱k yuɔr piny bɛ tɛŋ guamɔ. And then a jalap mi cɛ liŋ cɛ wä. Cɛ la bilɛ jɛ bɛ luɔny ni thi̱n. Jalap bä wä kɛ yɛn South Sudan ɛ gar kä canɛ ro̱ŋ thi̱n. Ɛn täämɛ mi cɔal nuɛt lar yɛ bɛ ben. Mi na nyieny kɛ tak at the moment. Walɛ, walɛ. Kɛ wä ɛn täämɛ pay 11, pay 12, wä kä ruɔ̱n kɛ wä cɛ jua̱a̱n ruɔ̱n mi, bi na nyieny kɛ tak kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ruɔ̱n ɛ bi mɛ, na bikɛ nyieny kɛ tak. Bi ram mɔ rɔ man ŋak, bi ram mɔ rɔ man ŋak, jɛn ko̱r mi nyieny kɛ na. Cuarɛ diɛɛr yɛn nuɔ̱ɔ̱ri, cɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri jiök yɛ cuarɛ diɛɛr. Kuoth la pal yɛn ɛ tëëkɛ ti wä mi luäk yɛ. Cuarɛ diɛɛr. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ diɛɛr Kuoth liŋɛ laŋdun, liŋɛ palun, liŋɛ cuɔ̱cdun, liŋɛ lia̱a̱dun. Bi lɔcdun tɛɛth ɛn walɛ. Ɛ tɛmɛ kä pay ɛmɛ ɛ wä kä päth ɛ ti yɛn bi lɔcdun tɛɛth. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ruacdä nɛmɛ gɔ̱r yɛ piny. Kuoth känɛ yɛ par wi̱i̱ ji̱ ba yɛ näk kɛ ria̱th nhiali i̱ ba yɛ bök i̱ jiäk ni gua̱a̱ ca yɛ waŋ thi̱n bök kɛ duel wa gaatkun bök kɛ mänkun waŋ yɛ kɛ ria̱th nhiali. Kuoth känɛ yɛ par wi̱i̱. Kuoth guicɛ yɛ, guicɛ lia̱a̱dun, guicɛ cuɔ̱cdun, guicɛ mi la̱tkɛ kä yɛ mɛ. Kɛ wec mi thil mi cia dui̱r thi̱n mi nakä ni yɛ thi̱n kɛ nhiam ca yɛ leny rɛy tecni. Nakä kɛ mäni gaatkun mäni mänkun. Guicɛ kɛn Kuoth. Lakin nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m mi kɛn nɛnɛ bum kɛ lakin ŋa mi leny buɔ̱m Kuɔth Kɛ ɣöö derɛ buɔ̱m bɛ buɔ̱m Kuɔth. Leny. Ciarɛ video. Ɛn walɛ bia kuk. Bia kuk. Ɛn walɛ bia kuk. Yɛn Nuɔri bia kuk. Piny ti mal dee yɛn a joc. Dee yɛn wec ɛmɔ dee yɛn a joc. Piny ti mal wec ɛmɔ dee yɛn a joc ɛ walɛ. Ɛ tɛmɛ ni kä pay ɛmɛ wä nhiam piny ti mal South Sudan dee yɛn a joc ɛ ko̱r. Derɛ tuɔɔk dee yɛn a joc ni kɛ ko̱r in ko̱r a bia joc in ɛ bia na guɛy lɛɛr ŋɔɔc kɛnɛ. Derɛ tuɔɔk. Dee yɛn rɔ kulɛ thiec kä ba kɛ joc i̱di. Cuarɛ diɛɛr Kuoth ja̱ lät. Kuoth ja̱ lät. Kuoth tëë lät. Walɛ ba yɛ läŋ. Ba yɛ läŋ a walɛ. Ba yɛ läŋ kɛ Nuɔri kɛ wuni bom bom ba kɛ läŋ a walɛ. Mu juɔc kɛ kɛn tɛmɛ yɛrɛ kɛ thieŋ walɛ ba kɛ läŋ. Cɛn ɛ bi lat i̱ ŋu ba läŋ kä mɔ. Kuoth tëë lät. Tɛ ram mi a pa̱r wi̱i̱ jɛ Kuoth. Bi mi nyäŋ nyäŋ kidɛ mi bi rɔ kaath. Mi nyäŋ nyäŋ mi bi rɔ kaath, bi rɔ kaath. Bɛ Nuɔri luäk. Rɛwdɛ diɛn dee nyɔk muɔc message ɛ wun yal Buay Rɔl Nyaŋ. Buay Rɔl Nyaŋ. Ɛn kɔn ruacni kɛ run diɔ̱k kiɛ run ŋuan dee ci wä ken kɔn rɔ mɛ nyɔk ruac. Mëë ci wä kac dɔɔr la kɔn ruac. Tëë message mi kam mi ji̱. Ŋäcnɛ yɛ mɛɛdan kä Cumal Al Nil kä Räŋ ji̱n ɛ kääp jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca kɛ näk a puɔɔthu ca kɛ näk mëë ji̱n mëë kääp i̱ Räŋ. Cu mistake nyɔk ɛ läni ɛ. Cu mistake nyɔk ɛ läni ɛ, ɛ tëë mi liɛŋɛ dɔ̱ŋ ji̱n i̱ go̱o̱r Kiir wä bia ma la̱t. I̱ bia ma la̱t i̱ bi kulɛ bi riɛk ti buɔ̱m buɔ̱m ti a ben i̱ bi kulɛ wä thaak cu i̱ nyɔk. Buay Rɔl Nyaŋ. Cu i̱ nyɔk. Mi go̱o̱r wä Nuäär ɛmɛ i̱ ɛ dhɔrun cu mi ciɛ met tekä Räŋ cuɔ nyɔk. Mi wiɛ wä nyɔk. Ci dan dhɔr nɛy ti naath. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti liɛŋä. Dɔ̱ŋ dee i̱ wä nööŋ mi ca ji̱ nööŋ kɛ ɣöö wa ji̱n i̱ lan nyieny kɛ Nuääri. I̱ mëë tekɛ Al Nil i̱ ciɛ luäŋ. Ɛn tɛn dee i̱ nyɔk ɛ muɔ̱c kɛ mal kɛ ɣöö tëë ti a guɛc kɛ ti a ben i̱ ji̱n i̱ dee kɛ bä luäŋ kɛ Nuääri tɔ cuɔ nyɔk. Cuɔ nyɔk. Mal wi̱i̱ ɛn ɛ Kiir. Mi wi̱i̱ wä la̱t i̱ kɛ ɣöö bi bɛ nyieny kɛ Nuääri. Ɛ gat gua̱a̱r. Ɛ kärɛw. Ɛ kärɛw. Ɛ kärɛw kä ji̱. Cikɛ bi te diɔ̱ɔ̱k diɛ. Cä liŋ ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ ti lat yɛn kɛ kɛ piny wi̱n mi. Duundɛ ɣöö thilɛ mi di̱i̱t bä lat thi̱n bä jiökni ji̱ be careful. Cu mi ciɛ mëë i̱ lat kä Räŋ cuɔ nyɔk. Mëë ji̱ lat kä Cumal Al Nil ëë thuk gaat Nuäärä cuɔ nyɔk. Täämɛ ti dɔɔr mi wi̱i̱ rɔ nyɔk wä rɛc i̱ ɣöö bi rɔ nyɔk nyieny kɛ Nuääri kɛ ko̱ri ti kɔ̱kiɛn ti a beni. Buay Rɔl Nyaŋ kanɛ ŋa̱c i̱ bi la̱a̱th lɔ̱ɔ̱ŋ ci bi la̱a̱th lɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ jiök ni ji̱ tɔ̱tɔ̱ piny tɔ̱ ti liɛŋä tɔ̱. Käm rɔɔdu cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ kamdu yɛn ɛ kum mi jiääk ɛmɔ. Ci ɛn kumɛ woc guɔ̱r ku bɛ ji̱ kum ɛ bɛ guɔ̱r ku pun nhiam nath. Dee ji̱ bɛ nyɔk ɛ ciöl inɛnɛ i̱ ben ɛn tɛmɛ ba ji̱ bɛ nyɔk ɛ moc kɛ diëël kɛ wä nyieny kɛ ciɛ mɔɔri. Di̱t i̱ ka gɔaa i̱ kɛ wä nyieny kɛ ciɛ mɔɔri Buay Rɔl Nyaŋ. Gɔɔydu da̱a̱ wä bia nyieny kɛ ciɛ mɔɔri bikɛ näk. Kä yɔm mi ci ko̱r ciɛ mɔɔri thuɔ̱k ba ji̱ wä yiɛn ɛ kɛn. Kɔnɔ, ji̱n Buay, you need to be careful. Ruac ɛmɔ tɔ liɛŋä kɛ piny tɔ, be careful. Cu kɛ nhɔk. Diɛɛli tɔ rɔy wä kɛ nhɔk. Kɔmä wi̱i̱ kɛ nhɔk. A wi̱i̱ rɛ nyɔk a ko̱r kɛ Nuääri bi Nuääri nyɔk a näk. Ŋäcni jɛ mi te kɔɔrɛ kui̱c mi ba bɛ guut kä ji̱ bɛ guut ni puɔ̱nydu. Mëë danɛ yian yi ba gɔr ku put ken yɛ ŋa̱c ilɛ ŋu ma ɣöö ji̱n ci Nuer. Ji̱n ci Nuer mëë dan kɛ ɣöö na ci Nuääri cikɛ näk. Nuääri cikɛ näk ɛlɔ̱ŋ kä Cumal Alɛ Nil kä Rɛŋ ɛmɔ kui̱c ɛmɛnɛ ci Nuääri thuk ɛ näk. Mëë danɛ ba bɛ yiɛn yi ba gɔr ku pɔt ɛ Nuer ëë ci Nuer kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ɛn ram mi ci Nuääri näk bɛ tɛth ni mi jiäk jɛ. Ruac ɛn la ya gɔ̱a̱rä piny mi la lo̱k li̱eŋdɛ, lo̱k li̱eŋdɛ la ya rɛɛdɛ piny, lakin bɛ ji̱ wä jäk lo̱k li̱eŋdɛ kiɛ nhɔk li̱eŋdɛ bɛ ji̱ jäk. Duundɛ mëë dan ɛ Nuer mëë puɔ̱t kɛ guɔ̱r ku kä ba i̱ yɛn a Nuer mi wi̱i̱ nyɔk bä bä ri nyɔk ni kɛ Nuer. Yɛn diaal bia Nuer, yɛn diaal kul thil ram mi bi kään rɛydun, thil ram mi kään rɛydun. Ɛn ram mi ci tëëdɛ lath kä Nuääri nɛnɛ cäŋ Nuääri jiäk thilɛ kään. Bi teni tam tɔt thi̱n bɛ ben. Jɛn gui yɛn ɛ gat nya lam ɛ tɛmɛ ca gak dueer kä ɛ Nuer ɛmɛ gui yɛn ɛ Nuer. Ciɛ ram kɛl bɛ tɛnɔ kä nɛy ti ŋuan. Kä yɛn ɛ diaal ɛ yɛn ɛ lo̱c yɛn wi̱cdun dhɔrun bɛ tɛnɔ kä yɛn diaal. Kɛ ɣɔnɔ ɛn banɛ dɛkɛ mal, bi ni kɔn bikɛ pek ɛn guamɔ, banɛ lɛ jiɛk run kɛ buɔ̱m Kuɔth kɛ te bi lɛ tuɔɔk run tɔ. Thank you yɛn diaal, yɛn Nuääri diaal ciarɛ jɛ. A ciarɛ jɛ. Kä and then run banɛ ti kɔkiɛn banɛ kɛ lɛ liŋ kɛ buɔ̱m Kuɔth. Bi Kuoth kɛɛl a kɔn yɛn ɛ diaal canɛ tam ma thuk kɛɛl ti. Thank you very much. Bye bye.